görürsün. Gri bir gök börü görürüm. Kimdir o? Osman! Bu topraklar için çok bedel ödedik. Biri buna el uzatırsa elbet bedelini ödeyecek. Kısmetinde ne varsa karşılığında o çıkar. Kimsin sen? Cerkutay'ın özbeöz karındaşı. Altuga. Önce itibarını, sonra canını alacağım. Türk'ün ömrü zalimle, kurdun ömrü çakalı boğmakla geçer. Oğlun Alp'ına geldin ama yolun sonuna geldin. Savaş.